Alright, ayan, naimbag na oras tayo amin na sangapada. Happy weekend, kada tayo amin. Awan labas na. Kaya gablawang kayo, itinaragsa ka pa nagbibuya and welcome. Iti dahil nga programa nga Kumusta Ka Itan Kasin Problem of the Day. Programa apakaibasan di surat pakasalitan ti parikot iti biag ti may isang pagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manen ni Kasin nyo nga Yongyong Ruiz nga umay manen mangibasa ken mangted biag ti may isang pakasaritaan. Kaya kas makita yo ti caption na ti programa tayo, Gender Reveal. Problem of the Day ni Bandung, Itilawag City. Anya nga tadeta? Anya nga parikot na? Alright, hindi nga rin irugi mga kasi hindi pa nakaibasa, kin pa naka-idrama. Dati problem of the day, nga napauluan iti Gender Reveal. Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam tayo nga Bandung. Dear Kasin, kastoy man dilinaon ti surat ni pagayam tayo nga Bandung iti Lawag City. Dear Kasinyong, sagbay man nga inak isalaysay ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag nga inga ikan biag ita nga malem. Kablawang kay man ti naragsak nga aldawyo amin kay ngagserserbi ti tanem si studio. Kang runaan na keng nga timon deti nga programa. Kastamit na nakablawag di iti padak nga dumdum nga nagbibuya iti deti nga programa nga pudno launay nga makaliwliwa kada kami. Ilingid naklatan Kasinyong itinagan a Bandung. Agtan na edag di Tilawag City. At daanak iti asawa ken innem nga anak. Nanumula ang biag mi nga pamilya. Simple laeng angim naragsak kami. Kaasin na po Diyos. Naisakad mimot nga agasawa ti panagbiag mi uray no nagsasaruno idi ti anak mi. Katita innemdan angem kayat ko kumapay nga manayunan angem dimot ten kayat ti asawak. Ken kasla imposible pa yen. Ngamin kat nagpagalutan ti asawak. No apay nga nagsasaruno dagiti anak mi. Keno anya tinagbalin nga parikot mi nga agasawa dahi tatinak inuten abin sa binsaan. Ket kasti man nga rugyak ti amin Kasinyong idi tamasikog ti asawak iti may kanem agundaway. Ay, alag shot tay lata kumpadre ko na ako na amin kay mo teng inalak kanino nagiti anak ko. Angem itata nga masikog di baget ko, iti may kainom nga anak minto. Agad saan na mabalin nga, alain kay manan, nga mga anak iti anak ko. Wen, pareng, Bandung, okay lang kada kami. Nagagyaman kami nagpaala ka manan. Awan ti problema, pareng Mick. Ngamin, naragsagak. Tayo may kainom nga panagsikog di baget ko. Panagriknak, kat lalaki. Lalaking tagbalin nga anak mi. Ay, kit nupod naman dito pare, kit nagasat ka ata. Pasig nga babae, di kiti lima nga anak yaw. Huwag nga ron, pare. Wen, nagpaiso dito ko na yaw. Ngem sa bali ti marikriknak ita, mga kumpadre. sa bali nga talaga't marikriknak ita. Panagriknak, babae ay lalaki, tisikog di bakit ko. Lalaki-lakit di tisikog ni Linda ko na. Amuyo, ado dagiti nagsaludsudak ti sinyales. No pakakitaan nga lalaki ti sikog ti may sa babae. Pare, pepeso data. Kung mamatiak mo, nga lalaki ti putot mo. Talaga. Pare, ngamin kang limaad ti asawam. Anya. Kung kunak na pare. Sikamat pare. Kinapagbaga. Anya nga limaad mo ti kung kunayo. Alala, mamatiak mo ti kunayo. Saan mo nga limaad ti asawak nga nagsikog? No di medyo agbusingar di ti pasit ti bagina.
Agmanas digiti saka na. Nagnisid di kilikili na. Kung na digiti, kung naman digiti babakit, kung na digiti makaamo ka dagita nga babanag, lalaki ka no, tisikog ni Linda. Kat nasaya at pare. Tapno adan tumot lalaki mo. Tapno adan tumot mangiwaras ti apelya daw. Ta saan nga pasig nga babae dagiti anak yaw. Wen nga ron pare. Iso nga agsat tayo latat na. Ay nagselebrar tayo finally, sa wagas, makaputotak tumotin iti lalaki pare. Shot lata. Thank you pare. Ay, po. Kadigdigos mo mo't bakit? Kitapay no kwan. Amumlata na. Umay ka man dito, itaangot-angutin ka man. Hindi, Papanam, nagsubli ka dito eh. Dahil taman ti ko naking ka. Apay manin bandong. Amumlata na bakit? Kagaputa masigog ka, anaskin nga sibugan ta, tapnon lumang to. Day talat paglaingam. Iso nga rod nga napanak na kainom basit. Ano nga basit? Kadabarte ka nga simangpot. Saan? Sakto laing ti tama na. Tinantsak nga talaga ti idong ko, bakit Linda? Tapno nung makasibugak ka na saya. Alang nga rod. Among bakit panagriknak lalaki ti anak ta ita. Dayta ka manan. Kastaman ti bagbagam idin. Saan? Sa bali ita. Talaga nga. Naidumduma ti riknak ita bakit. Ken makitak iti panagsikog mo. Mano abulanan, talo abulan. Ket, adda digiti panagbaliw ti bagim nga. Nga italaeng nga maimata nga. Italaeng nga makitak. Kadi iti imun una nga panagsikog mo saan ka nga kasta. Nalapsat ka idi. Kadigiti mo na nga panagsikog mo. Anya ti kahit mga sawan. Gapo ta lalaki sa anak ka nalapsat nga agsikog ita. Ay saan mo ta ka sa ti kahit ko sawan. Dalabasit nagbaliwan ti langam. Isu nga mamati ang lalaki dahi ta bakit. Ay na bandong di ka unimang namnama ta amang mapaay ka laang sa anak nga mapaay bakit. Talaga nga napigsa ti instinct ko. Napigsa ti kutob ko nga lalaki ti putot ko. Alakit no pudno man dayta akit nasaya at tapno no bareng no agsardeng at tumutin nga aganat. Ket nabayag nga ibagaking ka nga. Uray dua talulaing ti anak ta. Ang hindi mo met kayat nga agsardeng nga kaaganat. Tangamin kayat mo nga dalalaki nga putot mo. Ikatubon alangan mo nga pasig nga babae bakit. Awal lang mo't ti mangiwaras ti pulikon. Awal at mangiwaras ti apelyido kon. Ay naapi nga mindetat nasisitaking ka aya. Ti importante, addan anak ta. Nga uri no pasig nga babae, akit okay la kumaking ka. Akit pagyamanam ko ma. Agyaman akmo iti Diyos ta talaga nga pinaraburan na ta iti nasisingpot na pipintas nga anak. Bakit? Ang sayang mo ti gwapok no saan ko nga maiwaras. Anya? Dapat adamot la putot ko gwapo akas kanya. Saan ka din? Iso umay ka din. Ay na, bandong. Talat paglaingam. May kakit din. Asan ka kumunkontra? Di ka di mailiw. Kumama no saan ka nga kanayin nga agat arak. Amom, pagpaimas dayta. Tunggalag si bugak. Nga adda, inom ko nga. Nakainumak itinasanger. Narugrugso akno ka bakit? Nagangganas mo't laing ti panaglabing-labing at ti panagsibug ko kayong kaumagatiwan. Kitaan? Magustuhan mo't gayam ti panangrumromansaking ka. Asin ko mga roti di mangayat ti romansa. Ang ti parikot ko. Ang mga saan pa yung day ti maudi nga panagsikog ko? Saan man, promise. Maudi daytan. Uri inton ka ang anak mo. Agpagalot kan to adagos, agpalaygit ka. Mamati at nga lalaki daytan. Iso nga okay la kanyak nga maudi daytan nga panagsikog mo. Sigurado ka Uwan, bakit? Agamita.
Saan nga day ti panunutin ta? Panunutin ta ti panagsibug ta. Masapula si bugak ti anak ta. Si bugak ti bini nga imulak iti kaunggam. Tapno na lang tumitlaeng nga dumakil. Kat rumuar iti lubong kat makitak ton ti bunga. Bunga ti kinagwapok bakit? Anya? Ti lada kasi ka talaga. Bando. Alakit din. Oh. Oh, aguri ka. Mabalin ka din nga siya kung ti akirabaw. Ay, sana mabalin. Taapay. Kanayon lang nga sikat akirabawon. Amom no, siya ti agdata, siya ti aking baba. Imbagak matking ka nga. Saan ako nga gimas? Ha? Ay, imposible nga saan ah. Kaya't ko nga akinrabawak, lakay. Makontrol ko. Naganganas para kanya. Una ngem ni, madi ka no. Ape madi. Madi ka no, ti babae ti agtrabaho. Taapay. Katnog ti babae ti agtrabaho. Babaeng tumag. Ti agbaling anak. Anya? Kit masikugak lang nga roden. Ay, madilata. Ngamin, malnumalagip mo. Kadagiti mo una. Nga panagsikug mo, pasig nga, sikat ti akirabaw tunggal agkanaig ta, tunggal agaramid ta ti anak ta. Madanaga na, mga no agbalin man na babae, no sika man akirabawan, uwin angem, di ba, masikug akon, awan ti epekto na no akinrabawak man, wino saan. Basta, pangaasim bakit? Saan mo ka di ka kung kontrahin, mga no mapitutan? Unay kamatan, bandong? Ay, bakit? Ala na, agtungpal ka din. Uri aging nga makaanak kalaeng. Into no sumarsarono, uri si kanto akalayon hindi akirabaw. Uri kanayon na akto karabrabawan. Basta itatanga, masikug ka. Siguradun ta pelang nga lalaki nga talaga ti anak ta. Nupay mamati nga lalaki nga talagan. Iso nga, anong sampay lang tagdata? Ta siyak lata ti kirabaw, siyak ti agtrabaho. Tanong sigurado nga lalaki ti puto ko. Ay na, ala, makaamo ka lang. Makaamo ka malain yan. Unay ka matin bandong. Beta, ala, agdata ka. Kasta, ikay kayang mo pa'y bakit? Ikay kayang mo pa'y. Detan, umayan baby. Umayan ti pagsibog ni daddy. Baby, agkapit ka nga nasaya atita. Agkapit ka nga nalaing. Sibugang ka, di ka madanagan. Tapno na lang tukan to. Baby, amo ka lalaki ka. Barok, agkita tantaon, barok. Andrea. Tata, daddy? Inagiyanda lulam. Yanda lula Merly? Wen. Ket intong sumangpat ni mamam. Bagam to nga napanak sadyay. Ay, mabalin mo may daddy? Saan na nagbati kang balasan ko? Inaklaing mga lati manok. Anya? Anya ti manok? Anya ti layan niyo ako ng daddy? Manok? Wen. Agsidate ka di ti manok, daddy? Wen, balasan ko. Nagdumawat ka ti native nga manok ni nanang. Tado tarakin na. Pagkaldwek man ni nanang mo. Katnay. Masikog isuna. At danto ading yon. At danto adi yung lalaki. Talaga, daddy? Lalakin ton di ading mi? Wen, lalakin ton. Excited ka din nga adan ton ading mga lalaki, Andrea. When ang daddy? Kaya't kumitin nga ada lalaki nga kabsat mi. Pasig kami mit nga babae nga min nga kakabsat. Uy, awan danag mo, balasan ko, Andrea. Lalakin, ti sumarunong nga anak ni nga sikog ni mamam. Lalakin ton ti ading yo. Iso nga adan ton lalaki nga kabsat yo. Yay! Sige nga rin, daddy. Ibagak tulatan ka ni mami, ton sumangput ka.
Oh, sige, makamo kay dito yun ang agkakabsat, saan kay gluluko, agagaapa. When daddy, ay nagdumawat ti native nga manok ni nanang, ni Lula yung nga Merlane. Tapag kalduek man, pag sidaek man ti tinula ni nanang yung. Tapno no nasalon at ti sikog na, nasalon at ti baby, nga ada iti tiyan na. Tapno nasalon at ti kabsat yung nga lalaki. Alakit mga alakalatan iti maysa kadagita manok, baraw. Akit, siya pa'y talalaki nga agpaiso, ti sikog ni Linda. Nanang, napigsa ti kutob ko. Lalaki ti sikog na. Ngamin, dakkel ti nagbaliwan ti lang ti asawak. Saan nga kasi dit lang nga no agsikog. Pasi nga babae, ngitim mo na. Ay, ang no ko malalaki na itan kat maudi ko man. Adulao na ti anak yawn. Na inim da. Kasano nga ro din no agkolehyo dan taon. So, awan ti pagdanagan yun, nanang. Kita dantula ta dumting blessing, dantula ta dumting gasat mi. Yan sisita, makaputo tak matlat lalaki. Tapno damot may waras ti apelyido tayo. Anak, ket kasano nga raw, no babahain tumanay. Isang kaya agigsasaot kas tananang. Gawin na angam no kasano nga raw, kas pagarigan ta babahain tumanay. Agsikok tuman ka din, nilinda nga asawam. Ay, saan ko pang panunutin deta nanang? Basta day ti panunot ko lalaki. Mariknak, napigsa ti kutob ko, kunakbat kada kayo. Iso nga dumawatak ti manok yun nanang. Pagkaldwik man, pagsidaik man ti tinulang nga native nga manok ni Linda. Tabaring no nasalsalon at ti panagsikog na. Narigatan. Dapat maalagaan ti panagsikog na. Itata kakaisuna nga lalaki. Ti sikog na nanang. Nalawan, mga alakaan. Hindi ti kawitan ti alag nanang. Ay sana mabalin nga ti kawitan abaraw. Apay nanang. Dagita upa ati alaom nakadado nga upa. Masapul nga lalaki nanang. Masapul la kawitan ti partsek ti ipasidak iti asawang. Apay man nga masapul nga kawitan. Kakaisuna data kawitan ka. Nga iso ti paradakep ka. Asin nanto pengar ti paradakep ka. Baam na nang ta. Masukatan tumatlaeng. Urita damot di ti piyak nga dumakkel. Agay sunton sunton pagtaudan dati sumarunong nga paradakep mon. Ay na, ulaw salbag ka. Di kita lataupan. Madingar nanang. Nasken nga siguraduwag nga lalaki ti anak ko. Iso nga lalaki mo't nga manok ti ipasidak iti asawak. Aniya, ay naulaw ka nga talagan bandaw. Makaammo ka man la ti biyagbawn. Anyo ti ko nang bandong? Into no lawas nan nga agpa-ultrasound dak? Oreta, 5 bulan ton ti sikog mo, saan ka de? Sigun iti pa nagpa-check up mo, idi na udi. Kwenta, 5 bulan na to next week. Iso nga intanto agpa-ultrasound din tapno maamuan tanto ti resulta na. Maamuan tanto ti gender na. Ay na, saan ka di nga nasapa unay? Saan? Kung naman daga di dumagat, 5 months makita ti ultrasound doon. Iso nga intan to ultrasound into next week. Makaamu ka man laeng. Api nga atat ka unayin excited ka launayin nga makaamu iti gender na. Kitwin Tapno no agtan na ti panunot ko, tapno natalgad ti riknak. Kita uray no, patsek nga lalaki dayta, nakkel ti napigsa ti kutob ko, sa bali laeng mad na ti doktor mismo ti mangibagan. Kit doktor mismo makakitan ti gender na. Babae ni ti ultrasound, isong inton lawas na intanton bakit? Nga puta 5 bulan ta si kugmunton. Ay na sige man laeng. Sige, inton lawas na, laglagi pim dayta maamak ton. Makitak ton. Tay gender na. Dati putot ko. Sigurado ba kayo na gusto niyo nang malaman ang gender ng anak niyo? Ay, oo, Dok. Hindi namin bakit. Si Kamat latimang pilpilit kanya. Ay, iwan ko naman Yes, Dok. Gusto na naming malaman. Ay, sa bagay, sabi ng iba, pagka 5 months daw yung pinagbubuntis, pwede na. Pwede naman na, Mr., Mrs.
Pero usually, ang suggestion ko sa mga pasyente ko, during 6th or 7th month para masigurado. Ay, sigurado na, Dok. 5 months, okay na yan, Dok. Mataas ng teknolohiya ngayon, Dok. Saan ka din? Sa bagay, tama ka naman, pwede nating makita yung gender, depende na lang sa posisyon ng bata. Kung nagtatago siya, ay posibleng hindi natin makita yung gender niya. Ay, posible yan, Dok. I-try natin, Dok. Sika nga talaga. Excited ka launay. Ay, gagangay laing. Iso nga. Detan. Pwede na ba, Dok? Sige. Punta tayo dun sa ibang room, sa kabilang room, at doon natin gagawin ang ultrasound. Ay, sige, Dok. Sige, Dok. Areglado, Dok. Yes! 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 Mister, nasa clinic po kayo. Ay, sorry. Sigang na talaga mangibabain ka. Excited ako lang. Sigurado ka, Dok. Lalaki po yung anak ko. Ayon dito sa ultrasound, nakikita ko, meron siyang may lawit siyang konti. So, malaki possibility na lalaki anak nyo. Ay, oo, Dok. yun yung ano niya, gender niya, Dok. Yung lawit na sinabi mo. Yes, meron ako nakita dito. So, malaki ang possibility na lalaki po yung anak ninyo, Mr. Mrs. Yes, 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 yes. Oh, tala ka. Yes, sorry. Excited ako lang. Pasensya na, Dok. Excited lang ako, Dok. Kasi, Dok, 5 na yung anak namin. Pasig ka babae. Ngayon lang kami magkalalaki, Dok. Ganun ba, Mr.? Sa bagay, naunawaan ko kayo. Pero sana maalagaan niyo yung baby sa tiyan ni Mrs. Ano? At ikaw, Mister, wag mong bigyan ng stress. Wag mong stressin yung asawa mo. Oo, Dok. Hindi ko i-stressin, Dok. Paparagsakin ko, Dok, ang asawa ko. Tapno no, nasa lunad, Dok. Mabutihan. Mabuti naman kung ganon, Mister. Sigaw ka talaga, mangibabain ka. Ay, pasensya, bakit excited ka talaga? Yes! Nabutot ko na lalaki. Yes na yes! Yes! Dakon, bakit? Nasayat man lakay. Kimatang ti pasalubong ko. Ka. Nag-take out ti paborito nga burger di McDonald's. Adda kayo mag-game na. Ay, wine. Eksakto mo kaya, masimangpot ka. Uy, nga ron nanang. Nakadumot na kita ginatgatang mo. Uy, napanak naggatang ti gamit ni baby, ni Junior, nga apo kayo. Ay na, pasigmat nga kulay blow. Dagita ginatgatang mo nga gamit ti ubeng. Gawin na nanang ta. Blue nga ron, kulay ti lalaki, saan ka de? Ay nanang, bagbagaan nyo man ni taanak yung gatang nga gatang nakadadon, nakagatang ti crib ti baby min, nakagatang ti stroller rin, gagangay lang nakagatang pa ti arwatin rin, nagagatang pa ti diaper nga kulay blue, pasig nga kulay blue, apay mo't nga min nga nakasapsapa ka nga agagatang kat na 7 abulan pa ilat sikog ti asawa, gagangay lang nanang ta, no da kwartak, gatang ko adagos ati gamit para kini Junior. Iso nga, bebe andag kadlatan. Saan mo ta madadahil na gito? Tapno no, basito lang yan, tikatangin me, ito no makapas ngay ni Linda. Gumatak to pa, iti muskitero na nga blong. Tadyak to kaya't amalamukan, ti anak ko. Mabalin aya, paksyatik aming nga labaw. No, kagatinda ti anak ko, ni Junior. Ay nanang, kasta deta anak yo, kaslag mauyong. Excited la unay. Ay, gagangay lang, bakit? 2 bulan lat uraya ko. Makitak ton ti Junior ko. Ay na, bebe am kadlatan, Linda. Tat kayat na. Amaw na bayagan nga arapaapin na nga maadaan iti putot alalaki. Isupay ananang. Ang imdeta nga ron, nakababain no, makikita na nga, excited la unay. Kasla di makaur-urayin. Nga kurang na la, kaya't nakuman nga rumor ti anak na. Ay, gagangay Oy, Junior, rumor ka nga minin, baby. Rumor ka. Anak ko maya, bandong. Nang. Anak ko nga, itay kapalapag na, puligos makaulaw ka.
Ay, kuha na nang. Excited ak lang. Eh, madamdamalaan ka, makitak to, di putot ko. Makitak to ni Junior, nga po ko yun. Ay, wala ang apeng nga. Itay ka pala nga, alikos, di ka na tagtugaw ay ha. Madyak karon nga, mapakalinanang. Kaya't ko makitak ko man. Ay, urayim kadlatan, ay nasalbag ka. Di ka labak uray. Mano lang nga, minutos la siguro ti urayim maun. Di ka pala agtugaw. Katnay, maulawa ka mangkitkitakin ka. Bebantak kadlatan nanang. Excited ako nga talaga. Talaga nga, magagara na ako nga makakita iti junior ko. Apay, di kay kadi magagaran nga makakita iti apu ko yung lalaki. Aman angam, urayik latan kaysa kasta nga pagdaka nga pag napuligos ka nga puligos. Apay, di ka maulaw di ka mabanaw. Saan nanang? Saan ka mabandong nga aguray? Talaga nga, excited ako na makita ti putot ko ni Junior nga. Sigurado laki di akalang langak, padak nga gwapo. Ito yun. Nanang, payapahin datan dagiti nurse, ken doktor. Inta ka ni Jai. Mabalin siguro makita ti baby me. Hindi, ito yan. Makita ko ni Junior. Yes! Yes! Opay nga. Bakit, mister? Sigurado ba kayong ito yung anak namin, ma'am, dok? Opo, mister. Mrs., ito na po yung anak ninyo. Hindi, dok. Hindi namin anak to, dok. Anong ibig niyo sabihin, mister? Ay, kasi lalaki yung anak namin, dok. Babae po ang anak ninyo. Babae. Babae po ang linuwal ng ng asawa ninyo. So, hindi po pwedeng maging lalaki. Pero, nagpa-ultrasound kami nun, dok. Lalaki ang sabi ng doktor na nag-ultrasound. Ha? Hindi naman sa lahat ng oras, mister, tama yung sinasabi sa ultrasound. Ilang buwan ba yung pinagbubuntis ni Mrs. mo noong nagpa-ultrasound kayo? Mga 5, dok. 5 buwan pa lang pala nun. So, may posibilidad na nagkamali yung OB-GYN na nag-check up sa inyo, nag-ultrasound. Kasi, hindi pwede, dok. Nakita ko yung lawit, dok. May lawit yung dok eh. Yun yung ano ng ng bata, dok. Yung buto ng bata, dok. Hindi porket may nakitang lawit yung doktor, yun na yung sex organ ng baby. Posibleng meron lang siyang nakita na kunwari lawit or parang lawit, mukhang lawit. Pero not necessarily na yun na yung organ niya. Babae po, yung anak ninyo. Posibleng meron lang nakausli dun sa organ ng baby noong na-ultrasound siya. Dok. Sigurado, dok eh. Dok, babae ka talaga yung anak namin, dok. Yes, mister. Ako po yung nagpaanak sa asawa ninyo. And 100% sure, ito po yung anak nyo. Magkamukha nga kayo, mister. Di ba, misis? Anya ka dito problema? Baga na nga anak ta dito kit babae mo. Bakit? No kasta? Nagkamali ti ultrasound? Uwing ka nung jak mabati? Dok, baka na ipalit sa ibang baby, dok. Baka na-swap nyo sa ibang baby, dok. Tingnan nyo sa nursery, dok. Baka nandun yung anak namin na lalaki, dok. Mister, I'm sorry to say, pero wala pong nakasabay si Mrs. na nanganak dito sa ospital na to. So, hindi po posibleng mangyari yung sinasabi ninyo. Ito po yung anak ninyo. Ito po yung baby ninyo. Pero, dok, babae, dok. Hindi lalaki yan, dok. Babae po anak ninyo. Hindi po lalaki. Nagkamali po yung ultrasound ninyo before. Kaya, tanggapin nyo po na babae po yung anak ninyo. Paano yun, dok? Nakagatang na ako ng mga gamit, dok, pang lalaki na baby, dok. Ganun ba? Okay lang yan, mister. Ipagamit nyo na lang sa baby nyo. Total, baby naman, pwedeng unisex yung gamitin. Hindi pwede, dok. Ang dami ko nang nagastos, dok. Diyos ko. Lakay, nakababain ka. Kasi lang mo apain ta doktorin. Saan mo't bakit? Sorry, dok. Okay lang, mister. Maiwan ko muna kayo.
at mabibisitahin pa akong ibang pasyente. Ay, sige Dok. Okay Dok. Oh, bakit? Bakit? Babae mo't man ti alaktan. Ti amok mo't no lalaki. Unay mo't daytohin. No kasta, pasig pa ilang nga babae na kitiputot ko. Bakit? Maminsan tupay. Awanin anya. Apay. Kit, itay nalpasak nga naganak. Dinamag ni doktora no agpalay kita kung kat uwin ko na tayo sumatulag na anya. Ay, saan? Saan na mapalimbakay? Saan? Kasano nga rodan? Niyag makapotot ti lalaki? Babae man paran. When kasi niyong saan nga pimod no dati resulta ti ultrasound. Nga sigon iti ultrasound idi may kalima bulan na panagsikog iti panagsikog ni bakit ko kung nati doktor nga lalaki tagbalin nga anak mi nga may diremuar babae mo't gaya nakagatak pa yun dinakadado nga gamit ni baby nga namnamahit nga junior agbalin nga junior ko barok kunak pa yun. Yan tangay. Tagayam kat babae. Ti may kanam nga anak mi kinilinda kasi nyong. Tila unay pakaluksawak kit idi ibaganan nga sa Anton nga mabalin nga agsikog. Gapot idi kayan anak na wano ka ipaspas ngayon na iti may kanam nga anak mi. Nalaygate mo ten ti asawak. Awanay. Tumututak sa tabalin. Anyat ako na? Ay, awan bakit kung kunak lang. Maminsang mampay, Linda. Maminsang mampay. Ibabawi ta Tagalot na. Ipasilpaw. Dahil di nga ron, ti pakabuklan, ti pakasaritaan, ti parikot ko kasi nyong kasano nga nga maadaanak iti putot nga mangiwaras to ti apelyedok. Idinto nga di matad makaanak ti asawak. Pumutotak na tamali. Nyata ko na. Ay, apay bang mangig mo bakit? Kaya sabi ko mga damit na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Dadi nga surat ko kadagit ti padak ka din nga kinagbuya. At yun akong tagyaman kadigiti narway nga nagbuya. No? Adaman may balakad yun, adaman komento yun. Ngayon dati kat amok nga dati nga istorya. Kat baka i-revealan ti gender ni baby yo kay ni Melinda Casinyo. Di nga roda agyaman na pagaya mo, Bandung, Itilawag City. Yes! Alright, mga kasin!